Obat batuk berdahak alami. Batuk berdahak umumnya disebabkan oleh infeksi bakteri, virus, atau jamur yang menyerang saluran pernapasan. Kondisi ini juga bisa disebabkan oleh penyakit pilek atau flu, dan penyakit parah yang perlu perawatan lebih lanjut, seperti bronkitis, pneumonia, dan PPOK penyakit paru obstruktif kronis. Untuk menyingkirkan lendir yang berlebihan tersebut dari saluran udara, ada beberapa obat batuk berdahak alami, di antaranya. 1. Air putih hangat. Saat Anda sakit, minum air putih adalah obat alami untuk menyehatkan tubuh kembali, termasuk saat Anda kena batuk berdahak. Memangnya sehebat apa air putih? Batuk berdahak menyebabkan lendir yang melapisi saluran pernapasan menjadi lebih tebal. Nah, minum air putih yang cukup bisa mencegah lendir di tenggorokan menebal. Jadi, cairan yang masuk ke dalam tenggorokan ini dapat mengencerkan lendir yang mengental sehingga lebih mudah dikeluarkan dan mengeringkan sinus. Pilihan terbaik untuk mengobati batuk berdahak adalah air putih hangat. Suhu hangat pada air bekerja lebih optimal untuk mengencerkan lendir. Selain itu, air putih hangat juga menjaga selaput lendir tetap lembab sehingga mencegah produksi lendir lebih banyak dan tentunya melegakan tenggorokan Anda. Meskipun kelihatannya sepele, minum banyak air putih terbilang cukup ampuh. Jika Anda minum cukup air putih hangat, batuk Anda akan jadi lebih baik. Tidak lagi membuat tenggorokan sakit, suara serak, dan nyeri pada bagian atas perut. 2. Madu. Manfaat madu memang benar adanya, salah satunya sebagai obat batuk berdahak alami. Ini karena madu memiliki sifat anti radang yang bermanfaat untuk mengobati pilek dan batuk berdahak. Selain itu, madu juga memiliki sifat antibakteri yang bisa mencegah infeksi bakteri penyebab batuk berdahak lebih parah. Selain dimakan langsung, Anda bisa mencampurkan 2 sendok teh madu ke dalam segelas air. Lalu minum secara rutin setidaknya 1-2 kali sehari. Anda juga bisa menambahkan irisan lemon supaya rasanya jadi lebih segar. Jika Anda bosan dengan obat alami untuk batuk berdahak, seperti air putih, air madu bisa jadi alternatifnya. Air putih yang terasa hambar akan terasa manis dan enak jika ditambahkan madu dan lemon. Minuman berasa ini tentu meningkatkan asupan cairan sehingga lendir jadi encer dan mudah dikeluarkan. Penting untuk dicatat, madu tidak aman untuk anak di bawah usia 1 tahun. Jadi, obat alami untuk batuk berdahak ini hanya dianjurkan bagi orang dewasa dan anak-anak usia di atas 5 tahun. 3. Jahe. Obat untuk batuk berdahak biasanya menyebabkan kantuk atau pusing pada beberapa orang. Jika Anda kurang nyaman dengan efek samping obat itu, tidak ada salahnya untuk mencoba jahe. Rempah yang pedas ini terbukti efektif untuk memberikan manfaat pada sistem pencernaan dan pernapasan. Jahe termasuk analgesik alami, yakni dapat meredakan rasa gatal dan sakit di tenggorokan. Selain itu, panas menyengat dari jahe juga membantu mengencerkan lendir di saluran pernapasan yang membuat Anda terus batuk. Tidak hanya itu, kandungan jahe juga bisa melemaskan otot sekitar tenggorokan dan rahang yang menegang karena terus batuk. Anda bisa membuat teh jahe, wedang jahe, sekoteng, atau membuat sup ayam jahe yang hangat. 4. Bawang putih. Bawang putih tidak hanya dikenal sebagai penyedap makanan, namun juga sebagai obat alami untuk meredakan batu berdahak. Jika Anda tidak bermasalah dengan bau bawang putih yang menyengat, Anda bisa mencoba cara ini. Kandungan nutrisi bawang putih dapat mempercepat tubuh untuk pulih dari flu atau pilek, penyebab flu. Keuntungan lainnya yang bisa Anda dapatkan dari bawang putih, yaitu alicin. Senyawa tersebut dapat membantu membunuh bakteri penyebab batuk berdahak. Sifat antimikroba dan anti radang pada bawang putih ini dinilai ampuh melawan infeksi yang bersarang di tenggorokan. 5. Air garam. Penyedap makanan yang mudah ditemukan di dapur ini bisa dijadikan obat alami untuk batuk berdahak.
Kumur air garam dapat membantu membilas dahak yang memenuhi tenggorokan Anda. Racikan alami ini juga bisa meredakan sakit tenggorokan. Caranya cukup mudah, hanya mencampurkan segelas air hangat dengan setengah sampai 3/4 sendok teh garam. Aduk hingga rata dan kumur-kumur dengan larutan ini. Saat berkumur-kumur, pastikan kepala Anda menengadah ke belakang supaya larutan mencapai bagian dalam mulut. Setelah beberapa detik, buang sisa larutan garam dalam mulut Anda. Nah, supaya ampuh, lakukan cara ini dengan rutin, beberapa kali dalam sehari. Jangan berikan larutan ini pada anak yang masih kecil. Kenapa? Anak-anak belum tahu caranya untuk berkumur dengan benar. Jika larutan ini terminum, asupan natrium anak bisa berlebihan. Selain itu, bakteri yang ada di larutan bukan terbuang malah masuk ke dalam perut. 6. Buah nanas. Buah nanas tidak hanya enak dijadikan jus, penyedap masakan, atau pelengkap rujak. Buah ini juga bisa dijadikan obat batuk berdahak alami. Sayangnya, banyak yang percaya jika makan buah nanas bisa membuat lidah gatal. Ya, bagi orang memiliki alergi dengan buah ini, kemungkinan besar akan mengalami reaksi alergi setelah memakannya. Namun, pada orang tanpa alergi, gatal di lidah atau bibir juga bisa terjadi. Jangan khawatir, hal itu wajar. Anda bisa menghilangkan rasa gatal saat memakan buah nanas dengan melumuri permukaannya dengan garam tipis-tipis. Nanas mengandung bromelain yang kaya dengan senyawa antiinflamasi yang juga bersifat mukolitik, yakni dapat memecah lendir yang mengeluarkannya dari tubuh. Anda bisa mendapatkan manfaat ini dengan membuat jus nanas dan meminumnya secara rutin. Bila Anda sedang menggunakan antibiotik khusus atau minum obat pengecer darah, sebaiknya menghindari cara ini untuk mengobati batuk. 7. Makanan probiotik. Makanan probiotik sebenarnya tidak secara langsung meredakan batuk. Namun, bakteri-bakteri baik dalam makanan bisa meningkatkan sistem tubuh. Itu artinya, sistem kekebalan Anda akan lebih unggul dalam melawan infeksi virus seperti flu, pilek, atau alergen. Ya, ketiga penyakit tersebut bisa menimbulkan batuk berdahak. Selain plain yogurt, Anda bisa mencoba berbagai makanan yang mengandung probiotik lainnya, seperti kefir, minuman fermentasi susu kambing, kimchi, makanan fermentasi sawi putih, sup miso, sup dengan campuran rumput lau, kaldu ikan, dan potongan tahu, sauerkraut, makanan fermentasi kol, tempe. Terima kasih, semoga cepat sembuh. Jangan lupa bantu like, komen dan subscribe channel ini.